Txoj no txiv cev na, txiv cev los yog tias txiv civ na. Hmoob Dawb hu txiv cev no ne, tiam sis Hmoob Lees hu txiv civ no ne. Ntau kawg puag saum no na. Ntau kawg li na, xub tej no ntau heev na. Txiv cev na, txiv cev nyob pem toj siab yam txiv cev ntawd loj loj ntawd na. Nyab Laj noj noj na. Ha, txiv yog xwb. Tus tshuaj no zoo tshuaj qhwv plab na, tshuaj mob leeg plab, mob leeg plab los yog mob leeg plab ntawd, es o leeg plab o, es leeg plab mob o tiv rau saum taub hau es ua rau yus pheej mob taub hau thiab nkees, qhov ntsej pheej nrauv yus voog voog ces muab tus no coj los qhwv na, muab tus no coj los qhwv rau, ces qhwv ob peb them ces yus lub tus leeg plab cia li muag cia li zoo lawm ces yus cia li zoo lawm na. Ces yus tsis muaj qhov mob taub hau, tsis muaj qhov mob plab leeg plab nruj li ntawd lawm. Ces cov no zoo rau cov tshuaj cov neeg uas mob leeg plab los yog leeg plab o ntawd na. Cov no, tus tshuaj no, ntawm nplooj zoo li no na, tus kav muaj cov qos li no, muaj caj qos zoo li no na. Cov no nyob rau ntawm tej pob zeb thiab ntawm tej ntoo xwb. Feem ntau mas yog nyob ze, nyob rau ntawm tej pob zeb thiaj li muaj ntau xwb, ntawm tej cov ntoo kuj muaj tsawg tsawg thiab. Tus no los ib yam nkaus na, tus no zoo tshuaj lov tes lov taw, lov pob txha los yog tawg pob txha na, ces coj los qhwv los yeej zoo ib yam nkaus. Cov tshuaj no ces nyob rau tej qhov zeb uas nyuaj nyuaj mus thiaj li muaj xwb na cov tshuaj no. Tus li qhov nej pom na. Hnub no kuv yuav rov qab coj peb los mus kawm tshuaj na. Ces hnub no kuv rov qab tuaj muab tshuaj raws li nej pom tus tshuaj no na. Tus tshuaj no zoo rau cov neeg uas mob taub hau los yog tias nws mob kub heev es nws tsis nco lawm, es nws tsaus muag no. Ces tsob tshuaj no zoo rau cov mob no na. Tsob no ib yam tshuaj uas nws muaj tsawg kawg nkaus li. Raws li qhov nej pom ntawm no na, tus tshuaj, tus kav tshuaj nws zoo li no, daim nplooj nws zoo li no na. Ces cov no zoo rau cov neeg uas tsis muaj zog es tsaus muag ntawd, ces coj mus hlab rau haus na, coj mus hlab rau haus ces yeej zoo lawm xwb no na. Nws lub hauv paus zoo li no, nws nyob raws tej pob zeb li no na, los cov pob zeb no, tus cag nws tuaj li no, ntug lub qos li no na. Koj txav es koj txav ntawm lub hauv paus koj, koj txav koj yuav ntau ntxiv coj ua ob peb zaug mas, los yog koj txav ntawm koj li. Txav saum ntawm koj tuav koj los mas, hov ntawm qhov nkhaus nkhaus koj na. Hov koj na, txav ntawm koj, txav koj txav tau koj ces txav koj li ua lub zug txav cov saum lus ua zoo cov koj tus choj them. Cov nplooj, cov nplooj koj ntxuav rau nqaj mas mob tshaj li. Tsob no zaub kis na, tsob no, zaub kis no nws zoo ntau yam na. Cov zaub kis no zoo rau mob plab kis, koj coj mus rhaub rau haus los yeej zoo. Mob ncauj plab, mob plab kis koj rhaub haus yeej zoo. Ho mob o na, mob o li uas Meskas hais mob cancer, mob ung thư na, Nyab Laj hais mob ung thư no na, thiab mob cancer los yeej zoo ib yam nkaus na cov no tshuaj no na. Ces li Meskas hais cancer, tab sis lus Nyab Laj lawv tias mob ung thư, tab sis tias peb Hmoob no no ces hu hais tias mob o siab o ntsws los yog o thoob plaws ib ce na, coj mus rhaub ntxuav los tau, rhaub ntxuav los tau yog thiab rhaub da los tau na. txhawb los tau na, koj muab txhawb kom, los yog muab ntshawb kom no tus neeg kom ntau ntau fws ces muab da ces yeej zoo kawg li os tsob no na. Ces zoo ntau yam os tus no na. Ces hnub no wb tuaj muab tshuaj wb tab tom txiav na, txiav tus tshuaj no coj mus rhaub ntxhawb thiab rhaub ntsuav thiab muab plab kis rhaub haus los yeej zoo ib yam nkaus. Txav tes yav tuaj tuaj lus, kawg li tso tau hnab. Txav tuaj lus ntxiv mas, ua kawg li tso tau hnab. Yav nkaus ntawd tej yog ntev los puas? Ua kawg li tso tau hnab hos. Kiab tawv, tsis tawv.